Hei, Bethan Gwanas. Rwan, wyt ti'n barod i holi Bethan? Fi'n barod. A fi na hefyd. Hiya, Bethan! Come on. Wel, da ni wedi cael entrance fel na'r blaen. Sut wyt ti? Ti'n iawn? Ah, iawn. Hey, get it in. So sorry. Come on. Reit ta. Croeso i hwb. Sorry, o, diolch yn iawn. Mae'n neis bod yma. Ti wedi rhoi flush, hot flush iddi hi Dwi rwan. wedi mynd yn chwys. Fantastic. Sorry. Good thing. Nawr, roedd ti'n cyflwyno byw yn y ardd. Nawr, beth oedd ti'n hoffi am arddio? Reit, dwi'n hoffi edrych ar yr ardd pan mae'n daclus. Ar ôl torri'r gwair, gyda'r peiriant torri'r gwair, a mynd, taclus. A aroglu'r blodau. A gwylio'r gwenyn. Ti'n gwybod beth i gwenyn? Gwenyn. Gwenyn? O, bydd. Dwi'n hoffi gwenyn go iawn. Dwi'n licio gweld y gwenyn yn chwilio am neistar, nectar. Ie. A paill, pollen. Achos dwi'n cadw gwenyn. Pyn ydy dy hoff blodyn? Flodyn, treiglo. Dwi yn hoffi'r hosod. Dwi'n hoffi'r hosod. Beth yw hosod? Roses. Roses? A ti? Dwi'n hoffi peonies. Peonies? Hoffi hein yn Gymraeg. Rhosyn mynydd. Rhosyn mynydd ydy... Rhosyn mynydd? Pa flodyn? Beth ydy'r Fi'n hoff licio flodyn di? daffodil. Wyt ti? ie. Beth ydy daffodil Cymru. yn Gymraeg? Ti'n gwybod? I've no idea. Na. Cennin Pedr. Cennin Pedr. Peter's Leek. Peter's Leek. That's amazing. That's fantastic. Da iawn, Cymraeg. Da iawn. You haven't let me down again. That's fantastic. Reit te. Wyt ti'n ysgrifennu llyfr hefyd? Wyt. Yeah. Back to the script. Ie, dwi'n ysgrifennu llyfrau ar gyfer bobl sy'n dysgu Cymraeg hefyd. Ah, yes. Rwan, rhaid i mi gyfadda, I have to admit, dwi ddim wedi darllen nhw. Felly beth ydy hanes? Na i ddechrau yn y dechrau. Iawn. Oedd eisiau rhywbeth iaith syml, simple language, ond bod hwn chydig bach mwy, ysdi, Ie. mwy o waith meddwl. Bod na stori ddiddorol. Ond mae'n anodd ysgrifennu Cymraeg mewn lefel iaith isel. Mae'n anodd iawn, iawn, iawn. Anodd sgwennu'n syml, heb fod yn, gair anodd, nawddoglyd. Nawddoglyd. Good gair. Patronising. Oh. Ddim eisiau bod yn nawddoglyd. Ia, paid y bod yn nawddoglyd. Paid y bod yn nawddoglyd. Sgwennwch yn da. Felly, mae fi'n meddwl, sut... A wedyn oedd yr ateb mor syml, ysgrifennu dyddiadur, diary, rhywun sy'n dysgu Cymraeg. Felly mae'r thought process yn fyny fanna, ond mae'r iaith yn syml, a mae'n edrych yn y geiriadur o hyd, fel dysgwr. Felly nes i greu Blodwen Jones. Blodwen Jones ydy fy best-sellery. I'm halfway through my geiriau lliwgar book. Wyt ti? Yeah. Ble mae hwyad yn melyn? Sa'n siŵr. Dwi'n nabod yn llyfr. Hanner ffordd. Hanner ffordd. He was using the washing machine yesterday, yeah. A dwi'n teithio a lot gyda gwaith. Pam wyt ti'n hoffi teithio? Dwi'n hoffi gweld gwledydd... Dwi'n hoffi cyfarfod pobl newydd. Dwi'n hoffi ieithoedd. Je parle français, aplo Espanyol, yn bys yn Deutsch. Si. Dwi eisiau dysgu Rwsieg. Wyt ti? Rwsieg? Mae Rwsieg yn iaith rhywiol. Yndi? Rhywiol. Ti'n gwybod beth That's ydy sex, rhywiol? isn't it? Sexy. Sexy. I see, I was halfway Ti'n there. creu stori wahanol I yn am dy halfway ben through di. my geiriau lliwgar. He hasn't been in the bedroom yet. Ond mae Rwsieg, ti'n mewn lift, mae rhyw westy yn Rwsia, a ti'n mynd fewn, a ti'n agor y drws na beth, a maen nhw'n dweud, dwi'n dweud, spasibo, sef diolch. A mae'r dyn 6'3" mae'n mynd, pajal-sta. A ti'n mynd, She's easily pleased. So are you? Wyt ti'n hoffi quiz? Dwi'n panicio. Ti'n barod? O, Na? fydde di'n wych. Ond mi ddylwn i fod yn dda, ond dwi'n... Bach bwyser na chdi rwan. Iawn Right ta. then, OK. Mewn i gyfeiliad, cyfieithu gymaint o'r geiriau yma o'r Saesneg i'r Gymraeg. Iawn? Iawn. OK. Ti'n barod? Dwi'n barod. OK. 3, 2, 1. Connie Ofter. Gardening. Garddio. Live. Byw. Author. Awdur. Travel. Teithio. Snails. Malwod. 10-pin bowling. Bowli deg. Pretty. Del. Herbs. Perlysia. Writing. Sgwennu. Continent. Cyfandir. Influence. Dylanwad. Weeds. Chwyn. Amser ben.
Reit, ges di. Ie. Ti'n licio Buzzy Bee? Ydw. Dere fan hyn. Gwenyn! Gwenyn! Di hwnna ma'n wenyn hapus iawn. Ti'n edrych yn bet heddiw? Ti'n edrych yn mor bert? Ti'n iawn? Ti eisiau mynd adre efo Bethan? Na, i roi bel i ti. You are mine. Okay? Right, Bethan. Da iawn, Bethan. Be ges i? Ges di 13. 13. That is da iawn. Dr John o wella fi. Wel, Dr John's up there forever, I A think. Hannah Daniel. Wel, ie. A ti'n dda iawn. Diolch yn fawr. Hwyl fawr, Teriad. Reit te, dych chi'n barod am chydig o eiriau croes? Barod? Ie, barod, fi'n barod. Heddiw, fyny a lawr. Fyny a lawr. I'm assuming that is up and down. Ti'n iawn. Up and down. Ti'n iawn. Up and down. O, yn lle... Up and down. What? Yn lle fyny, you can say lan. Lan? A lawr. Lawr. Ie. Lan a lawr. Diolch. Beth am mynd i fynd i'r cwt props i weld os oes gen Wyn chydig o enghreifftiau? Wyn Evans.